Shalom. Horasma dihita saluhutna. Hatani debata dihita di bagasan minggu sadarion. Imana tersurat di Yakobus 5 ayat pitu sahak rodi ayat 10 walu tapayuti hutma di bagasan rohat tabi. Atong pabenge tamuma rohamuna alia kadongan sahat rodi haroroni tuhani ai parhaumaipe di paimaima do parbuena arga nasian tanoi jala di habengit do paima di jalu udan manogot nang bodari hamupe marbengit ni rohama patu hamuma rohamuna ai dono do haroroni tuhani unang marhoi hamu maralohon hamu alea kadongan asa unang hona uhum hamu nunga jongjong dipitui pamuhumi alea kadongan aka panurirang namar jamita marhite-hite goarni tuhani mati ruhamu di haporsuhon doho di habengeton ta parhatua do akka naung marhabengeton dibegi hamudo habengeton ni sijo jala di ida hamudo ujung na binahen ni tuhani ai para si rohabolo do tuhani jala partalu ni roha ima saha ni turpuk taim huriani tuhata nahina ulongan di bagasan Yesus Kristus borhat sian ede manangkur ni punguan ina parari kamis naking nama dok pahotma rohakku tuho sada ajakan manak sada panugunuguon tuaka halak na porsea na mangyuton lomo ni rohani dewata jadi takas do nakikamu inang para di kamis marjamita hamu marhite ede munai dipodai hamu naking saluhut jolma na mangyuton dewata nama kaporsiai dewata mardongato Tuhan tarbahenau dengan ajar yang urupi maasahot marohaki manginguton Yesus asa hobar tulomomima nain huulan lausima doaing natabereng sia turpukta jala di topik ni minggu sadarion molo di doko bengit mangulahon lomo ni rohani di bata tekun melakukan kehendak Allah sabar ate sabar tekun bengit idobahin nakingan di patudos nakingan dua ma natabereng di tupuk taon tuaka namasa na nialaman niya kajolma na parjoloi huria na parjoloi siya nakadongan na humaliang na jadi asa takas tabereng puasa di dok si Yakobus kubani di pabengit rohani huria na parjoloi molo tabereng di bidu 5 ayat sada satu ayat tonong mereka melakukan yang tidak benar tidak melakukan keadilan terhadap orang yang membutuhkan uluran tangan ima asa gabi di pabengit gabi darida na di ayat pitui jangan hamuan noni nangda bagaimana orang besar bagaimana orang yang terkenal melakukan kejahatan melakukan yang tidak seimbang terhadap orang yang di bawah ini
Nangir puhamuan non asal lahurogi do masuk tu alai jangahamu marupani di bidu 5 ayat sada sahatu ayat tonomi ujungnya di pabengit ma dilihong ma apul-apul dilihon ma nasehat dilihon ma poda nama cai takas nama cai gomos nanain hamoluhon on di jolma na sedang mengalami ketidakadilan yang sedang mengalami pergumulan hidup yang sedang mengalami penderitaan yang sangat berat. Imanakling di ayat pitui di dokma di patudus ma habingiton ni nasida sumonom ma di dokon atong pabingitamu marohamuna alia kadongan sahat rodi haroro ni Tuhani ay parhawaipe di paima-ima do parbue na arga siat tanoi jala di habingito do paima di jalo udan manogot nang budari amen ido perhauma ido perladang ate dagi inang hamu ka persawit itor adong dong hola diulah hamuna itor marparbue doi alai ko jolo benget do hamuna di suap kamuna di bubu kamuna di biak tapor-tapori hamuna jolo ikut tubuh jolo ikut marparbue jolo ikut bui bue to tapuon asa gabi bui ita berlebek itu teh hamang do tawina molo di huta molo di bona pasogit iko pai mau do manaking ari udah dohot ari lasnya ari ninate bayangkan dalam 1 tahun berpanen padi kok benget ibana unang merutu-rutu asa boy menghasilkan emena betul-betul boy menjadi beras asa adong gabi bahan sandap pangan itu dah anggo sobenget dang diula dang dibayat angga disirami dohot pupuki dang marbabo dang di tapor-tapori aduh pertumbuhan marara do akapan ini ido ubah di gagal panen ali ternyata ikon apalatu sima di perturo songo nililingna lahu majalo parlabaani lahu majalo hamaluani di mata berengate alani do amang do taminang idupan hamu pe marbenget ni rohama patugu hamu marohamuna ai dono do are ni Tuhani di dua nak kingar rupani di goparhon taringot tu habingitone na barua honima taringot tu si jopate dua yang harus mau ditiru yang harus mau dicontoh oleh orang Kristen orang yang percaya orang yang mengikut Kristus tabiring do rupani si jopate hajit ni partinaonon ni ibadai hajit dia do partinaonon ni si jopiate mati sudi gelengna habis sudi artana rodo pe istrina di murai do pe Tuhani do tibana ai murai matuanmi nakan marsahi do pe ibana rodo manna makasogohon di mana bayangkan ima alai ala di habengiton ni si jopi habengiton ni ibana lahu mangikutot Tuhani akhirna lobi siana pinikiran ni rohana di paula debatado ikan pidu dah ala ni pengen ni rohana ala ni pasitutuan ni ibana mangikuton Tuhani ternyata di lekot debatamu se tu ibana ala ni do ubah gabe di gobar homma laos marhites yan na duaima nang habeng itota lahu mangula di lomo ni rohani
dewata asa dabe rapi tapar siduhon haduan di harajaun ni dewata dubai dokoka amu pe babegi tamu rupa to gua maromuna ai dono do ari Tuhani dono do dak leleng Tuhani do na mangatur dak kita na mangatur ala ni bengen tita lah pai mai maonon bengen mangula Allah mani rohani ni mata ulang joloro hari ni Tuhani baru pe sude naik sadar ala ni mulai sonari tekun mahita tekun ditekunilah sebelum Tuhan menjemput kita sebelum hari haroroni Tuhani roh tekun mahita unang marmut molo adong pe penderitaan molo adong pe pergumulan hidup molo adong pe na manosak ate-ateta manosak rohanta pikiranta di sinuaingon jangan kita pernah menyalahkan orang lain amin ido unang disalahkan orang lain ido bah ido kate daya si unang marhoi hamu maralo kamu alia kadongan asa unang hamu ngajongjong dipitui panguhumi minna jangan saling menyalahkan unang disalahkan Tuhani ate jangan menyalahkan siapapun tapi yang pasti tajalo gugu tu debata lahu mangido jala asa dilehot debata kemampuan dihita lahu memperjuangkan lahu menyelesaikan seluruhnya aga si taunoni itu unang pala disalah unang jangan saling menghakimi dan arung lapatan di saling menghakimi rupanya semua nama teman-teman yang berkolak bapak yang salah mama yang salah anak yang salah tulang yang salah opung yang salah tidak perlu saling salahkan tetapi marilah kita koreksi diri kita tetapi mari kita iman kita itu tetap kuat kepada Tuhan unang olo hita dihutur mana ngisi jangan ala dang dabok be rupani nata parsipta udahlah coba emang itu rinat jangan lau pos do rapang ko parer kami sol ubere akas na benget do sudeo alena marugar si benget dan adongate amin inang parar kamis bidu da ubere do halaki de hot tak yang bau marminggu pagi misuita nagin nate ero ko minang marminggu pagi hamuna nama dodang na sudingga marminggu pagi kan ale ubere mah pahot haporsionnya kay inamor rupani bawa songot ina di tonga-tonga ni huria nasida di patuluhon nasida do haporsioni nasida songot ina sada sitiruon nasida di hurion tetak bibana di minggu tak ya hamu bereng na lari-lari anu ngam lari-lari na anu las korak mo ber parar kami sebutul odo sitiruon ina rohat kudu debe yakin do haminan hidirotina dan nama dok nasudingga kita merminggu di minggu ahale halakon sana jului kami do di minggu siang do ina parari Kamis na pulai do parari Kumis ate ahis bata ai bedi go jomo parari Kumis na do parari Kamis ge biro ko parari Kumis ate mudah-mudahan mate de nang dah hotta mo kisongon de munete pahot ma rohaku tuhop unang lamdau ate jadi hok marohamu nanti nangda sapala naung ditu kamu hamu marminggu siang tetak ma marminggu idak temu kamu lo nang aruk perminggu siang marede merturkan lo nggak juga hari nang marminggu hamu inang pararkan saki marminggu sindu hamu na dak semua ni lagu nang di perminggu ne lo nggak ada nang begitu dah ini melihat ini seru di pararkan sate dan nama dokter kaparede nasi udah tikos lamina masuk tuh di hahoton ni ina parari kami sondo sana jului selalu terkenal do ina parari ari kami selalu mereka itu adalah ina nak marminggu siang di huria dia pei parari kamis ate alai dumliari perbudion umusor meyate
biasanya niya mula kaina para Kamis adong panapulion adong akana dia do ale din natiray royo gabi humu sormay alani perkembangan zaman mayate alena peso ndang bagabi mamak kurangi dan gabi mamak kurangi untuk ke depan mari kita untuk saling memparyahi akan nadeng ganate ido alana piga huria dan dalangan selalu ina para Kamis biasana ikut di dalam contoh nama publika ido kanena ido bahu manang tu dia ina para Kamis jadi mudah-mudahan lah ke depannya mari jangan moru semangat dena ido era biar kamu nangak kana di huri-huri nasi ina para Kamis nak piak kenung itu merkur kas meniru kan ido ala na de tabu para Kamis oni no masuk tu itu pamerenga petueru kan persisiran nih talmis songon diakones itu dan itu talmis doda itar putih lo tigang musuh di persisironi arong na harbi kamu para Kamis sinang arong ate amin Allah seruak mudah-mudahan terus para Kamis tingkatkannya dan nama dokinak tuhamuna akamuna sudire sono asau nang ditingkaton alialan haweren do para Kamis ala memang selalu para Kamis do terhatopate ai saruba do songopoda ni jami teraja salomo sinari hayate sinari rabu do hari Kamis kan i picak-picang pamuda iyon do itu akas suduk naupo soate asa unang dilaosi unang manipil ido ubah ido ende ni pumanama togu geleng mi mananda harajaon ni debata baik ramaho lamang guruhon hatani de mabandiho magopodo orong-orong ai tudo gogon ya di anak kami di ulaon aja diula anakonmu iluho amang tegune ipuang idipuang nak suara pumanama ale tidak warong pumanama sonari rumah situ hore mata pitakan bayi rato ikumen kita inang ate unang adong nasai maranganangan ate tahu lebe di maranganangan molopit dia angkat tuh itu pas tewupi habis saya maranganangan habis dah pas buhamsi dah masa oh lo itu sih kita inang mesti maranganangan ipabuku nganangan deh atina nabiting togu mah geleng tai Tuhan rajau ni debata ditanda malawan di rohani debata unang kaduan gabi ahita masa suri batangis idu bayro saha unget mi pasa ho maho paso sari mata di para Kamison idu dan nah olah tu para Kamsin kolong rohaku holong doraku tu sudah idu masuk tu ate idu jadi rupani bengek mahita daina bengek tidak ada amal pasti kita punya usaha sekarang banyak yang mau kita rencanakan godong donain atas sakap alai bengek mahita molo pedang ditombos di batasan Marion unang itor berdiri kita unang pitor marumutu-mutu unang pitor saling menyalahkan alai tabapos rohata tu lewat nang marumutu-mutu kita molo si
happy ending ni si anak dengan si Job dapat happy ending do ibana ke pitor ditongos debatado tu ibana sia sude namasa di perjalanan di guluna alani hasadiau dohot alani parsitutuon ni ibana jadi tapi setialah kita sampai roh ajal menjemput kita. Jangan pernah tinggalkan Tuhan. Ade, jangan pernah kita tinggalkan Tuhan. Sebesar apapun itu yang terjadi terhadap kehidupan kita, jangan pernah tinggalkan Tuhan. Tetapi kita harus yakin dan percaya bahwa solusi itu semua Tuhan mengulurkan di lehor dewa trado tu hita gogo alani tikun mahita akahalak natikun dapotan pasu-pasu akahalak namar pengen diroha taruli di hatuau dohot di hasangapon amen iyo alani marupa do akahalak na begit nama gopu halo jotai dang magopo halo jotai jala pasti hototai menyo tuani dang magopoi ale marla berusalu nahitai nang akan namar minggu akan nama nangihon hata di dewata akan rajin martangiang akan rajin lahu mangulahu longo ni rohani dewata marla gado salhunai dang adong namar suami sude do hita nu ngata caloi si anak kaya anak kota pasti kita sudah punya laba marbenget ni roha do hamuinang amang pasikolahon gelenguna nuai nunga adong aka doktor nuai nunga adong tentara nuai ngadong akaha padita nuai nunga adong aka polisi dohot ragam na asini nunga adong iman labana dihamuna molu hacik na di ngotamuna pasikolahoni hacik do pasikolahoni pabububuhon na otikiga biasa godang asaboy tuak kaya nakon alai dihabingin to anak kota hiro yusin akhirna sonari nungai jalo hamunai nangi ngamerleba hamuna jala nunga merpohop hamunai gudang hamunai merpohop jala di pohop munai ngai berek kamunai lasmi rohamunai amenina itu jadi alani si dohonok kutu hita saluhuna jangan pernah dikalahkan oleh penderitaan tetapi menangkanlah penderitaan itu dengan Tuhan kita dengan semangat kita alani di pasu-pasu Tuhan tamahita lahu mangulahon lomoni rohani debata mari kita saling hidup di dalam kasih Tuhan dan setia sampai mati amin.